ljupka, tamno-crvena višnja, Prunus cerasus, potiče iz sjeverne Indije i Irana, a popularna je od davnih vremena. Obožavali su je Perzijanci i Rimljani, koji su s njom upoznali Britance da bi je oni proširili po cijelom svijetu. Prema budističkoj legendi, drvo višnje ponudilo je svoje plodove Maji, Budinoj majci, da bude zdrava i sita tokom trudnoće. Legenda ima temelja jer višnja njeguje čitav organizam i daje osjećaj sitosti. Višnje su poznate po svojim brojnim ljekovitim svojstvima i antioksidativnom djelovanju. Bogate su vitaminima A, C, E i folnom kiselinom, mineralima kalijem, magnezijem, željezom i vlaknima. Višnja sadrži fenole, galičnu i p-kumarinsku kiselinu, kemferol i kvercetin. Jaka antiupalna svojstva višnje čine je korisnom za smanjivanje boli kod gihta i upale mišića, osteoartritisa i reumatoidnog artritisa. Istraživanja potvrđuju da 20 višanja dnevno ili koncentrat te količine višanja imaju isti učinak na oslobađanje od boli kao aspirin ili ibuprofen. Akutne upale odgovor su tijela na ozljede, infekcije, nepravilnu prehranu i alergene. Ako su upale dugotrajne, mogu dovesti do ozbiljnih zdravstvenih problema poput srčanih bolesti, artritisa, astme i dijabetesa. Novija istraživanja nude sve više dokaza o pozitivnom djelovanju višanja na smanjenje upala. U jednoj od studija 10 ljudi tokom 2 tjedna svaki je dan pilo 250 ml soka od višnje, nakon čega značajno su im se smanjili upalni procesi. Normalizirala se razina triglicerida i LDL holesterola, rizičnih faktora za razvoj srčanih bolesti. Višnje obiluju fenolnim spojevima, snažnim antioksidansima koje štite živčani sistem i sprečavaju oksidativni stres. To je bitno za starije osobe jer ih štiti od neurodegenerativnih poremećaja poput gubitka pamćenja, senilne demencije i Alzheimerove bolesti. Zbog visokog udjela antocijanina višnje značajno djeluju u smjeru prevencije raka, posebice debelog crijeva. Višnja je jedna od rijetkih vrsta voća koji sadrži melatonin, prirodan hormon koji reguliše san. Naše tijelo inače prirodno luči hormon melatonin
koji se oslobađa samo tokom noći, obično nakon 9 sati i tako potiče san. Prije spavanja popijte čašu čistog višnjinog soka. To će vam omogućiti dubok, neprekidan i opuštajući san. Melatonin se također koristi u liječenju tegoba, menopauze, odvikavanja od lijekova, kod raka dojke i prostate, hiperaktivnosti i deficita pažnje. Ljekovita svojstva višnje. Hrani i štiti mozak, smanjuje rizik od dijabetesa, pomaže kod bubrežnih smetnji, pogoduje probavnom sistemu, potpomaže mršavljenju, poboljšava san, smanjuje rizik od srčanih bolesti, pomaže kod upala mokraćnih kanala. Sušene višnje djeluju slično kao i svježe. Idealna su zamjena kada višnje nisu dostupne u svježem obliku. Peteljke višnje daju čaj koji pomaže kod izbacivanja pijeska iz mokraćnih kanala, celulita, impotencije, bubrežnih bolesti i hroničnog kašlja. Lišće višnje odlično je sredstvo za ljepotu, a pomaže kod peruti i otečenih kapaka. Sjemenke višnje primjenjuju se kao toplo-hladni oblozi i kao punjenje za jastuke. Višnja se sadi u jesen, može se uspješno uzgajati na gotovo svim, osim na previše vlažnim i teškim tlima. Tokom 1000 godina uzgoja kultivirano je mnogo vrsta višnje. U sjevernim krajevima Hrvatske uspješno se uzgajaju sorte sjeverne višnje, a u Dalmaciji sorta maraska. Višnja počne davati plodove u 3. godini nakon sadnje. Vrijeme berbe započinje u lipnju. Ovaj je plod čest sastojak voćnih kolača, sokova i drugih ukusnih slastica. Osim okusom, neodoljiv je i mirisom, pa je popularan dodatak kozmetičkim proizvodima. Višnje su dostupne tokom čitave godine u smrznutom, kandiranom, sušenom ili konzerviranom obliku te kao sok, ali su sirove ipak najzdravije. Da biste iskoristili sve prednosti višnje, dnevno konzumirajte 1 do 2 šalice ovog voća. Dug je popis jela u kojima možete koristiti višnje, a to su različiti dezerti, kolači, umaci, džemovi, sokovi, kompoti i drugo.